Nyob zoo, nyob zoo rau caum saib txhua leej txhua tus nawb. Ntawm no yog peb lub zos Paj Kam na, nyob rau sab tim peb tim no, sab tim zos me tim no. Sab zos loj nyob ploj rau sab tim no los tsis pom tseeb lawm na. Ob hnub no tshav kub kawg nkaus li os. Hnub no twb yog lub 3 hlis ntuj vas thib 30 na, twb yuav lub 4 hlis twb yuav tawm na. Hnub no yog vas thib 30, ces twb yuav txog lub 4 hlis lawm, 3 hlis twb tag kiag lawm. Ib sij dhau ib hlis, ib sij dhau ib xyoos, yus ces laus lawm zuj zus tiag tiag li cov phooj ywg. Hnub no ces wb, nag hmo ces peb kuj pais noj nqaij rau puag nram Laj Khaib puag nram nroog nrad. Hnub no ces ho tsis mus na, sij hawm no twb yog tav su dua os. Ob hnub no ces tshav kub ces cov neeg lawv lawv teb ces nws muaj muaj cov niag no huab no yom, tsis pom tseeb li na, ces tsis pom tseeb pom zoo li. Tav su no ces kuv tus txiv tsev nws ho pais saib nws ob tug nyuam nyuj lawm, ces kuv ho yuav tuaj txiav cov niag zaub nyuj no coj mus cog na yom. Tuaj rho cov niag zaub nyuj tauj pob kws no coj mus tev tev coj mus cog ib koog rau puag pem liaj pem, hnub lub caij ntuj qhua es thiaj li pub nyuj na. Tsis cog ces lub caij ntuj qhua ces nrhiav zaub nyuj rau nyuj noj nyuaj nyuaj kawg nkaus li. Ces wb ho luaj tau ib nyuag koog teb me me pem ces kuv tus txiv tsev ho tias kom wb muab cog cov tauj no, hnub lub caij ntuj qhua tsis muaj zaub es thiaj li mus hlais los rau nyuj noj no thiaj tsis nyuaj nyuaj, thiaj tsis laj laj mus nrhiav zaub nyuj no na. Ces pas tas wb twb mus hlais hlais tau ob hnab thiab tab sis lub niag xov tooj, lub niag koob no roj tag ces wb ho tsis tau muab tsom. Tsam no ces nws ho pais ces kuv mam li tuaj no rov qab tuaj dob dua cov niag hauv paus zaub nyuj no ib qho kom laib seb puas laib li ib hnab ntxiv. Es tag kis ob tug me nyuam los ces peb sawv daws cog thiaj li qig no yom. Hnub no ces ob tug me nyuam pais kom nkawd pais ywg kua txob, nag hmo ces peb sawv daws, nag hmo tseem yog vas xuv ces ob tug me nyuam tsis tau phav ntawv ces tus txiv wb ho mus noj nqaij thiab ces tsis tau pais ywg kua txob no ces ntshe kua txob tshav ntuj kub kub tas zog ces ntshe kua txob yuav tuag ib txhia li lauj. Ces hnub no kom ob tug tub ntawd pais ywg kua txob ces wb ib niam txiv wb ho nyob ces wb ho rho cov niag zaub nyuj no mus cog thiab. Ib pliag wb ho yuav thauj mus tso puag pem teb, wb yuav coj mus cog rau thaj teb puag pem hnub i, wb muab hlawv tsaus tsaus ntuj ne yom. Hlawv tsaus tsaus ntuj, nej cov caum caum wb ces nej yeej paub kawg mas wb thaj teb wb mus maub hlawv tsaus tsaus ntuj cig loj loj ntawd na. Wb yuav coj mus cog rau puag pem ces ib pliag wb yuav muab tsheb thauj mus tso rau puag pem tag kis ces cia li pais cog xwb. Li ntawd cog rho zaub nyuj tso nawb. Ntawm no ces zog saum kuv niam lawv qaum tsev. Cov puv luj no ces yog kuv niam lawv cov, kuv niam lawv lub tsev nyob rau hauv no, lub tsev xeb xeb hauv no. Niam lawv lub ces lub loj loj nyob rau lub nrab no. Ho ob tug txiv ntxawm ob lub nyob rau ob sab. Peb lub ces nyob rau tim no, tim qhov ib co me nyuam tsev me me aiv tim no. Tej niag txhab tsev taws tsev tsheb tej tsev cooj qaib tej ces nkaus ob peb lub. Rho zaub nyuj. Tshav kub kub sov sov kawg nkaus, lub caij no ces yog caij peb plaub hlis no ces tshav kub tshaj plaws cov phooj ywg. Ua nyuj qhev cog zaub nyuj noj. Ntuj kawg xub zeb teb kawg xub ntoo tsis paub ua tsi ces lam ua nyuj qhev xwb mog. Cog zaub nyuj cog. Tuaj dhau ces tsis zoo li thiab na. Tsis muab tshib. Sib zog thiab thiaj li. Niam lawv thaj no cog tau tsawg xyoo ne yom? Txiv yom? Tsib xyoo yom? Tsib xyoo, rau xyoo, xya xyoo no yom. Cov zaub nyuj ces twb yuav tu noob cov zaub nyuj na. Ib co me me, thaum nyuam qhuav cog tshiab ib ob xyoos no mas loj loj siab siab, tham tas zog. Tag ib lab na. Tag tas nus ces nws me me. Tag ib lab na. Zoo li lub tsheb uas cuab taw toj, taw toj tuaj mus, yuav nto tsis nto ces tag ib lab na. Ces ib co phem phem no ces tsis zoo txiav li ces thiaj rho. Zoo txiav li ces lam muab rho coj mus cog. Tau, nws tsis tau de sai los tsuas yog thawj xyoo tsis tau laib de ntau los kom xyoo thib ob mam li laib de ntau los kav liam. Tsuav kom txawm tau noob. Cov noob no ces thaum xub xub ces yog wb nqa nram dab laug lawv los. Dab laug lawv cog ob peb tsob ces wb nqa lawv peb tug los ces peb mam coj los qhaib nyaim cog ntau ntau ces tsis thoob zos li. No ces muab rho laib li no ces tseem tev ces no plhaub daj daj no pov tseg nws thiaj hlav laib kaus zoo. Ces rho txiav laib tej pawg ntau yuav muab ntim hnab ces nqa pais zaum puag hauv tsev. Txiv yom, tsam no tshav tsis kub ces wb tev saum no los. Tev saum no ces wb ntim nqa pais nrad ces pais tsev yom. Wb tshav qoj niag teb me me ais tsis tau hlawv thiab ces pliag wb xa zaub nyuj mus, xa ces niag qhov pom zaub nyuj no tso pem ces wb yuav pais hlawv thiab. Koj rho kuv tev los yog ntawd. Li mas peb niam. Tam no ces tus txiv tsev los ces kuv ho yuav mus muab nws tev kom zoo zoo cog ces nqa mus ces mus cog pem ces tsis cog xwb. tais tauj, cov tauj no ces cag ntiav ntiav, cag ntiav ntiav ces tsis zoo hlawv thiab cov tauj no. Cag ces cag nyob kiag hav paus no. Cag nyob kiag no ces koj de ib phaum los koj tsis tshua zoo hlawv, yog koj hlawv ces nws kub hav paus ces tuag tag li thiab. Nws tsis tshua zoo hlawv, nws zoo koj tu kom txhob muaj nroj tej de li ntawd. Koj cuag ib thaj los yog nyuj pais nyob ib nyuag lwm, nyuj tej kaus tej plawv tej ntawd rho tag ces nws ces tuag tas li thiab. Ub, tev tsuag tsuag lauj, peb niam lauj. Tev tsuag tsuag peb yuav pais hlawv teb. Thauj tso pem hav tsam tag kis peb tsis nyob ces nej ho yuav laib cog. Tsheb maus tau. Khaws coj mus cog. Ua li mas peb niam, hnub peb mus ua ntxais hnov ib tug Hmoob, muaj ib tug Hmoob tus poj niam hu ua peb niam, tus niam tsev cia li xyaum hu peb niam peb txiv no. Hmoob hu tias peb niam, peb niam nej noj dab tsi peb niam? Xav qhov ntshe hais leej twg, hais nws poj niam. Hu ntawd las tsis yog, hu ntawd ces ib nyuag zoo mloog zog hais tias koj niam no. Puas yog koj niam? Koj niam no, koj niam, tub niam no. Tub thoob, tub thoob niam. Hmoob Xav Nwas mas nws yog tias peb niam peb iv. Iv na. Peb niam peb iv. Cov ntxhais ces peb tub. Cov ntxhais ces peb ntxhais. Peb ntxhais peb tub. Qhov niag kooj ces muab hu niag kab maum. Cas niag me nyuam tub ho tsis hu ntawd ne yom? Niag me nyuam tub los loj teb chaws no ne, los paub hais lus teb chaws no ne. Thaum nws los tsis tau txawj hais lus. Los txawj hais lus, txawj hais lus ces nws tsis hais li cov tim hais yom. Ob niag nyuam ntxhais nyob tim ces nws yeej hais. Ob nyuam ntxhais ces nws me ntsis hais li nws niam hais. Tas ces muab hlais, muab hlais lub ntsis coj mus pub nyuj, nyuj mas noj loj dhau mas xav ua li qaib. Xav li qaib, xav li qaib pub ib nyuag txhais tes, ua ze zog. Ua kom saib kom tab tsam, saib kom zoo nkauj. Dab ceg kuv twb thaij tsis pom a lais mas. Cov niag khaub twb npog mas, thaij txij kiag lub duav na. Ib ob peb, ib ob peb. Thaij cia saib lawm hnub los laus seb yus puas muaj txoj hmoo nyob los laus thiaj tau saib. Tab sis mas ntshe tsam YouTube nyob nyob tsam YouTube ho tuag, nyob tsis tag ntawd los tsam xov tooj poob lawm ces tsis pom lawm xwb. Wb muab hlais ntsis ces wb yuav ev pais os. Hlais ntsis ces pais, pais hlawv teb thiab yuav muab ev mus tso puag pem teb, seb yuav coj sawv daws pais saib tseem ntxoov tiaj hlo. Nplua nplua. Saib daim teb hnub wb hlawv pem ntug zos pem ib tau saib li thiab. Wb hlawv ces tsaus ntuj thiab ces wb tsis pom li ces cig me, tsis kis pais tom no ces wb cia li khiav los thiab. Wb tsis tau mus xauj thiab xyov kub li cas li na. Hlais ces muab hlais lub ntsis qhov muaj muaj zaub no. Hlais lub ntsis qhov muaj muaj zaub no cia rau nyuj noj, cog lub ntsis yav kav. Xyov yuav nrhiav cov niag ntsis no qhov twg ntxiv li thiaj txaus li. Hả? Đó hả? Ces wb muab cov niag zaub nyuj coj los tso rau no. Zaub nyuj plaub hnab, plaub hnab. Plaub hnab muab tsheb thauj mus tso puag pem teb tso. Cas tsheb tau nrov li cas. Tsheb nrov ces thiaj li laib thauj mus, yog tsheb tsis nrov ces tsis laib thauj. Tsheb ces tsheb tuag tuag ais li os ha. Tsawg zaus thiaj nrov. Tej thaum ces tiv tsis nrov li, tej thaum ces kuj tiv nrov thiab na. Txhob kov, txhob kov. Tsis nrov, tsis nrov. Yog luaj nrov ho tsis nrov thiab. Kav liam mas tiv saib puas nrov. Yog tsis nrov ces mam li thawb. Laib os, laib os. Pam dub nciab os. Khiav, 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 khiav. Koj pheej yuav los tshem tus taw, tshem tus taw. Koj pheej txhob raws, txhob raws yawg lawv los na. Tais, ntxawm txhob kov, txhob nyob ze tsheb, tsam tsheb luam. Txhob mus ze. Tau phob lem lawm. Txhob mus ze, txhob mus ze los. Phob lem lawm tso peb. Txhob rawm pais, txhob rawm pais. Pais lauj, pais, pais, pais. Pais lauj. Txog ntua puag pem no, coj tuaj puag pem tshav nyuj sib nraus no. Peb tshav nyuj sib nraus puag pem ntug zos no. Tab sis neeg twb pib lawv nyob zom zaws thiab na. Ib co nyob rau ntawm txoj kev no rau saud. Tsam no ces hnub twb yuav poob na. Muaj iab oo tsis pom li os. Ob hnub no ces muaj iab oo tshaj plaws li. Muab zaub nyuj es mus tso laj kab sab hauv. Ib tsam ces nyuj ho, lawv tej nyuj ho los muab lob noj ua tsuj ua luaj li. Phob muab thau mus pov sab hauv los. Tsam no ces ho tuaj rau puag pem teb, pem teb uas peb ntug zos xwb. Kuj tsis deb thiab, los nram tsev kuj muaj li ib lav kev xwb thiab. Wb tuaj muab tej no plhov dom dig. No yog thaum uas tus niam tsev wb tuaj hlawv tsaus ntuj na, tsaus ntuj wb hlawv tsaus ntuj ntawd. Es coj sawv daws pais saib seb ho puas kub li cas rau li cas thiab. Lub sij hawm wb hlawv ntawd ces wb twb tsis tau xauj thiab, tsaus ntuj maub hlawv xwb thiab ces twb tsis pom thiab, pom cig cig thiab. Tej no ces twb tsis cig los twb tsis kub li. Koj muab kheev hlawv dom dig rau. Tej no ces yog tej no qub, tej no qub teb nyom es uas muab nplawm dom dig ces muab hlawv, hlawv tsaus ntuj ces tsis kub. Sab tom uas hav sab tod mas thiaj yog luag teb tshiab. Tsam no los xyov puas yuav kub heev thiab rau tias tsam no lub ntuj twb pib rov qab ua cua txias txias lawm thiab. Koj cov taws puas kub hnyiab tag na? Ha, ntshaw dub dub thiab. Lub uas hav cig loj, muaj khaub los caug mus li li. Sab tid mas tes no mas dub lawm tab sis qhov niag hauv no thiab tej no, tej no tsis cog los cog los tej no xwb. Tej no ciaj nqeeb tag li. Ciaj nqeeb tag, cog txij qhov teb tshiab tod. Tsis txog cog txij teb tshiab. Pem tsis muaj dua tsis kub li. Muab them, khawb hlawv, muab them hlawv mas cog, cog ces cog tauj ces cog rau zaj no. Qhov kab tim no tid ces cog tauj. Qhov no ces twb tsis txaus cog tauj pob kws li os. Tauj pob kws ces kiag tas qhov no ces nyiaj qhov thiab. Tauj pob kws ces txaus cog txij nkaus tsob ntoo lawv ntov loj loj no rau ntawm pem mas thiaj li. Tsev nyuam qhuav me ais no cog tauj kab tsib. Sab tim no ces cog tauj pob kws kom tag. Kab tsib ces cog hauv vau hav. Tawm xav tias ntshe kuj nyab tag, tawm tab tom ua tawm yeeb kiag xwb. Lawv tuaj them deg thiab. Ho faj tsis yog, muaj khaub. Yuav ntshawv sab pem lawv cov ntoo sab pem tuag tag thiab. Lub ntuj los tsaus ntuj, yuav tsaus ntuj thiab ces cua rov qab txias txias lawm ces wb yuav hlawv sab tim no ntag na. Hlawv qhov tsis tau hlawv sab tim no. Nyaj yuav tsis kub heev thiab, sab saud los fab fab. Pais ze sab tid, tsam ib pliag tsaus ntuj ces tsis kub. Ze pem no mus los. Ze pem no mus los tau, ze nrad los tau, pais ze nrad los. Ze nrad los thiaj muaj chaw tawm pem no. Cov no cua hlob nrad tuaj thiab los yom. Kub los kab tod kav liam los, tom yog los ntug. Lawv tsuag tsuag xwb. Tsam no koj tsis kem ces tsaus ntuj los mas. Hlawv ib pliag mam xyuas saib kub li cas mam kho lauj. Lawv kub li cas mam li xyuas mam kho rau. Tus lub kab uas sab tod los wb tus thiab ces kub los kawg mam li kho. Tus sab nrad lub vaj sab nrad ub ntag yog, nws yog ib lub, lub sab tim phab laug no ces yog Hmoob Yaj hauv zos no lub lawm. Lub kuv sawv no los rau qhov no ces yog txij puag nram tsob ntoo loj loj siab siab nrad los rau cov ntoo uas thuv siab siab, txij kiag cov thuv siab siab puag saud los mus rau saum ncov kiag saud rov qab los no ces yog kuv tus niam tsev wb xov wb ua zaum teb zaum nyuj. Thaj no ces yog thaj uas thawj thawj thaj hauv peb lub zos no thaum cov nais npab tso sawv daws ua ib leeg ib nyuag koog no yom. Ib leeg ib nyuag koog no ces wb thiaj li, lawv muab ua raws kev tag, raws kev ces lawv ua tag li ces wb tias tsis laib teb ua ces wb lam ua pem kwj ha no, wb thiaj li lam ua pem kwj ha no. Lub sij hawm peb ua ntawd ces twb tsis tau muaj lub tshav nyuj sib nraus li. Pem no ces tseem hav zoov nuj txeeg xwb. Ces wb thiaj tias wb tuaj ua ib nyuag qho me pem no, wb thiaj li tuaj ua tom qab no no ha ua cas lawv ua tshav nyuj sib nraus rau pem no ces, ces wb li ho yog qhov nyob ze tshav nyuj sib nraus. Pib ze kiag puag nrad los, hnov pib plej pib ploj li na. Pib ze puag nrad no los, mus li ntxim cig loj tsawv lawm. Kuv mas nyob deb deb xwb os. Mas kuv ntshai hlo taws li os kuv. Maub maub tig ruag tig ruag los txog ntawd thiab. Maub tig ruag tig ruag los rau hauv no sub. Tsis loj kawg. Maub tig ruag tig ruag los hlawv qhov no. Pab pab sis Tub loj loj, tsis loj loj li. Ntshai tsam mus kub loj kab tod lawv cov nyuj tawm los noj zaub tom no. Koj paub nqeeb tsi? Nqaij pob nqeeb npaj, pob nqeeb cas pob nqeeb sab pem thov tsis. Ntshai tsam kub loj kab tod xwb. Kub loj kab ces ntshe laj laj kho loj kab. Tsis loj loj. Aib no mas xav hlawv teb, tsis ntshai hluav taws li. Laib tus poj niam tawv tawv no thiaj tau noj thiab os. Yog yus ces yus tsis tawv ces ntshe ho tsis tau noj ib zaug. Tsis loj tas zog. Tsis loj tas siab li. Tsob ntoo me me aiv saum toj ces kawg tuag li lauj. Lawv tias yuav los nag no lawv hais os. Tsob ntoo hauv ces kawg tuag lauj. Yuav los nag no ces wb thiaj tuaj muab hlawv. Nyob yuav tau nyob zov kom kub dhau kom tag thiab puas txais qhov twg rau hmo no. Tab sis wb thaj no yog thaj uas hlawv lig tshaj plaws rau thaj li na. Tus lawv thaj nyob sab nraud los nyuam qhuav luaj thiab os. Ho cov qub quav nroj ces thaj no thaj uas hlawv lig tshaj plaws. Tsis kam hlawv li, lawv hlawv li tab mam hlawv tom qab. Kuv haib tas tas puag tod, ntshe ib tsam ces kub laj kab. Yus hlawv kub yus loj kab ces yus rov qab kho yus thiab. Sab pem no los kub loj kawg li thiab. Kub tsis loj li. Sab nram no. Thaj no ces wb de yom, wb tseg de ces wb me luag saum fab fab, thaj niam luaj li de tsis txog puag saud li. Ces thaj niam luaj yav niag saud li ces ntoo hav zoov twb loj loj yav saud. Yus ua txog kev tsheb nruab nrab lauj. Kub tiag. Tam sim los txog no. Koj lawv pem nyob, koj nyob sab nraud tos tua ntawd. Kab nws tsuas pais txog saum laj xwb, yog seb zoo cas. Txog saum laj seb yog puas kub li cas mam li pais nyob sab nraud. Kub loj tiag li. Cov ntoo, cov me nyuam ntsuag ntoo tseg ua taws no ces kub tas li. Tsam no twb yog nroo ntoo thiab nyuam qhuav los ib ob nyuag kaub nas tau. Tsis loj los tsis loj hauv teb xwb, nyaj nto sab nraud nyaj txias txias lawm tsis kub. Saib sab nraud twb hlawv li tas. Tsis tau kev mus hlawv li yog. Hlawv pais hlawv ces pais nyuaj nyuaj ha. Lawv tau muab xov tso nyuj. Ub, saum ib lub ntsis ntoo puv lawv tuaj ntov na. Ib ntsis ntoo puv lawv tuaj muab tsob puv puag saud ntov na. Ub, saum no, lawv muab ntsis ntoo puv ntov saud na, tsis loj. Yus nyob sab tom txoj zeb li, saib puas dhau tom txoj zeb li. Saum laj saud mas txog saud mas yeej pais tsis laib lawm. Tseg ua taws. Ub, tsis loj tiag tiag. Cov no yog tag tag li os. Fab yom. Yog tso yuav tau rov qab xov raws lub kwj ha dej no. Koj pais saib noj qab sab nraud los? Noj sab nraud ces nej ntsia sab no tsam tiag kub rov qab rau sab nraud txawj li. Yog kub tom ib txaj li peb mus ntaus los? Ces kuv pais sab no vij tuaj sab nraud saib seb puas kub pais sab tom. Ces koj vij los mus koj mam los mus sab no thiab los? Koj vij no los mus los? Ua ke ces peb mam li mus ntsia sab tod saib puas kub mus sab tod. Ces mus xyuas saib puas kub li cas mas, yog cas paub paub pem tsis yog lawv hlawv pem cas. Tus ntxawm, txhob mus, tsis mus, tsis mus, koj phob mus na. Ces pais saib laj kab puag sab nraud. Tseem kub tas tas zog puag tim tej ntug no. Kub dua tas zog li os. Sab tom no ces tam no mam li pib tsis loj. No, sab no ces pib tsis mus rau tom ib tug yawm yij teb sab tod. Sab no mas nws tsis loj npaum sab nruab nrab mas, sab nruab nrab no mas tsis loj txaus ntshai tiag tiag li. Maj mam kub no los yog kub mus tom laj kab ces yeej ua tsis tau li cas li. Yuav tawm ces yeej ua tsis tau li cas, yeej kawg thaum twg nws tuag mas tuaj saib xwb. Twb cia sawv daws twb hlawv tag, yog lawv nyias li tag, yog tshuav yus tib koog nruab nrab los yeej tseem ntshai tas zog. Lawv teb no ces yog qhov txaus ntshai tshaj plaws. Tus txiv tsev ces nws ntshai tas zog ces nws tsis hlawv, cia kuv hlawv nkaus. Thiaj tag teb kuv tsis mus nws mus no ces nws thiaj li hlawv. Yog tias cov ze zos no tej nyuag teb me me no ces nws ntshai hlawv, kam hlawv. Mus nyob puag tod ntsia sab tom yawg laus lawv teb, puas kub mus tom yawg laus lawv teb os. Nyob puag nram lub tsheb na ntsia. Pais.